PGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng Lugdo. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Happy Friday mga ka-trade as in mga ka-consumer. Si Bem Birango po giraray ini ang sa indong ka-trade as in ka-consumer. Welcome po digdi sa saro na namang edisyon kaining sa tong programang Usapang Consumer at Negosyo digdi po sa Radio DZGB. Maray na aga sa gabos na nag-antabay sa tuya digdi sa tuyang Usapang Consumer at Negosyo. So dahil Biyernes na naman po ngunyan, kaya mag-iiba na naman po kita sa laob nin sarong oras, alas 11 nin aga hanggang alas 12 po kita nin punto, digdi giraray sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So sa mga nakaantabay po sa tuya ngunyan, nadadangog kita sa 729 kHz sa Radio DZGB. Naka-live stream man po kita sa Facebook page ng Radio DZGB, DZGB News Online. As in, naka-share man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? So, dahil po kamo magliwat nin istasyon kasi sa Giraray dahil ining programang ini dahil lang po kamo makakaukod kundi igwapa po kitang mga ipapanaong mga papremyo sa satuyang mga paraantabay na aktibong mapartisipar sa satuyang urulay-olay ngunyan na aga. Ano po? So dahil ngunyan po ay February 11, 2022, nasa loob po kita kang Love Month, Feb-ibig baga sabi ninda. So sa Lunes, sa tuya nang isi-celebrate ang Valentine's Day. So nasa loob kita ng dadkang bulan kang mga puso or love month. So dahil love month mo niyan, kang samuyang past episode kang samuyang sarong program na Usapang Trade sa Facebook, pinahiling nga to istorya niya to sa satuyang mga ka-trade as in mga ka-FD, itong samuyang mga ginigibong mga aktibidades, mga initiatives, nganing ipamati ni ang samuyang pagkamuot sa mga saradit na negosyante. So ngunyan pong aga, digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, ipapamati mi man or ipapahiling mi, isi-share mi sa satuyang mga ka-trade as in mga ka-consumer kung ano man po itong mga ginigibuming mga aktibidades, mga initiatives, nganing ipapamati ni man or nganing maipamati ni man sa samuyang mga ka-consumer ang samuyang pagkamuot sa sainda or sa satuya agabos kasi kita bagagabos mga consumers kita. So ngunyan na aga sa satuyang pag-urulay-olay, ihihiras miso sa Indo itong mga iba-ibang mga programa panganing ito bagang samuyang sarong mandato na consumer protection, pinagpoprotektaran pa ang mga intereses kang satuyang mga consumers, mga konsumidor. So ngunyan, maaaraman ta kung guraano mi kapadaba ang satuyang mga consumers. Okay? So ipapamigbid ko na po ang satuyang bisita or makikipaghiras, makikipag-ulay-olay sa tuya ngunya na aga. Ang samuyang OIC Division Chief sa Consumer Protection Division, digdi po sa DTI Regional Office, si Mr. Ruben Somon. Sir Ruben, bation ta po ang satuyang mga paraantabay digdi sa
sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Please go ahead. Lubat po, Diyos marhay na aga po sa Tuya Gabos. Happy Love Month, Ben. Sa Ay, Tuya wow, nakapula ka? Yes, Ma'am Ben. Nakapula ka pala doon yan. Talagang tinuyo ko na suulugon ining color niya ini dahil sa Monday nga, sabi mo, Valentine's Day na. So, kukuha ko ngayon yung pagkakataon ni Ma'am Ben, ha? So, shout out ko muna sa kuyang loved one, siyempre. Wow. Kami. Happy Valentine's Day sa iya. Diba, ikaw, Isay. huwag ka manitig greet. Siyempre, sa Isay kuyang pala. one, siyempre, sa kuyang one and only. And they are the following. And they are the following. Happy Valentine's Day kung sisay ka man. Bistado mo na yan. Naranan mo na. Batagari ka, pangaran ko pa yan. Bakit masabi, ako iyan. Bayan mo kay apelido. Siyempre, sa kuyang one and only, si Ma'am Ben Sombon. Happy Valentine's Ay, wow. Day mo. Bakit ka, Ayan. Ma'am Ben? Huwag ka magkikigreet, siyempre. I-greet naman siguro, Sir Ben, ang satuyang mga pag-iriba, digdi sa satuyang opisina sa DTI Regional Office 5. Happy Love Month sa Satuya Gabos. Lalo na, Sir Ben, sa satuyang mga padabang mga konsumidor na daita pinapabayaan. Yes, Ma'am Ben. Inutong ko na ha para sa tuyong mga nakaantabay ng mga consumers. Sumanggagana ko yan, Ben. Nag-decide kita na magkakagawa ng additional na premyo. Ay, wow! Hali sa Pero, imo? hali sa kuya, siyempre. Pero Ano? dapat makuha ninda ini, kung sisi man sumanggagana, dapat makuha ninda sa Monday na Valentine's Day. Additional na papremyo ta duman sa mga paraantabay ta. Kukuha niya dapat sa Valentine's Day mismo, hindi sa opisina. After Okay. Valentine's Day, siyempre, i-forfeit na ta. Reuse na po ito, Ma'am Ben, pag kinuha niya pang Tuesday. Ayan, burak. Sarong burak tabi, Ma'am Ben. Sarong bouquet na burak. Ito, tas ito yung lucky winner sa ngunyan. Kung lalaki siya, itaon niya sa sayang na umutan. Kung babae naman siya, sayo na po itong burak na po ito. Aside kay itong itatotang regular na papremyo, Ma'am Ben. Ay, wow. Okay. So, ayan, dapat, ano nga ni Sir Ben, paano sinda manggagana kay itong burak? Paano ninda makukuha sa burak? Ang burak, kay po, maklaim ninda sa Monday. Hindi sa opisina. Okay, sige. Kung harayo sa Okay. lugar, kung halimbawa sa ibang probinsya siya, ipapadara ta po, madali na lang po niya makipag-coordinate na igawa po mga instant delivery. Kung may delivery sa pagkaon, siyempre, igawa man digisa, no? Sa mga RP ni iba't ang pangangaip po. Okay. Sige. Okay. Ayan, so Sir Ben, bago kita magpadagos ka sa tuyong pag-ulay-ulay pala, pwede man po sinda mag-text, baka nalingawan na nila sa tuyang line, sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. In-encourage me po kamo na tao kan sa inyong komento, suggestion o ano man ang gusto ninyong ipaabot po sa samuyang opisina, libre po kamo mag-text duman or pwede man tabi, Sir Ben, mag-comment sinda duman sa comment section digdi po sa live feed kang radyo o DCGB sa DCGB News Online. Comment, okay. So, Sir Ben, kasi bago mo yan sa tuyang pag-ulay-ulay, ihiras ka sa tuyang mga consumer kung ano itong mga ginigibo ta, nganing maipamati ta ang pagpadaba ta sa inda, nganing maputik paran sinda sa gabos na oras. Kasi everyday, pag sa tuyang pagkabuhay, gabos kita mga konsumidor. Yes. So, ano ito, Sir Ben? Let's enumerate. Okay. Sige, Itong Ma'am Ben. mga ginigibo ta. Okay. Okay, sige. Sabi mo nga ni, dagdagan ko na lang, since kang kita mamundag, hanggang sa tuyang paghali di sa kinauban na yun, consumer kita, sabi nga. So, kaya kita sa DTI, sinisigurado ta na magaya-gayaan sa tuyang kapalibutan para sa itong mga parabakal, ini sa paagi, ng kalidad as in ligtas sa mga produkto. Buda, syempre, rasyonabling presyo sa mga nagkakanigong supply na mga Panginoon na barakalon, Ma'am Ben. Tama. Iginigibuta sa mga paagi ng mga programa, nag-informar na maligitang mga pagmatsyag, tapos mapagbantay ng mga konsumidores.
So nagkakaigwa po kita Ma'am Bem ti nagkaduwang programa sarong Consumer Protection Program tapos ini pong Consumer Education and Advocacy Program ta. Sarong ta Ma'am Bem ginaray under kang Consumer Protection Program. Kung sakali man nga na igaw kitang sa Consumer Protection Program ta, igaw kitang programa kung saan i-informar ta ang publiko kang sa indang karapatan as in responsibilidad bilang parabakal. Kung nahiling ta na depektibo sa sarong produkto o serbisyo, igaw kitang karapatan na magreklamo. Yung piga po ta Ma'am Bem na consumer rights and responsibilities na pinapunta. So sarong iyan. Panduwa Ma'am Bem under kang Consumer Protection Program ta. Siyempre, ang kwarta baga, pigapahalagan ta marayta, ini pinagalan ta. Kaya kung sakali mabakal kita ng mga pangyayon at barakalon, na araw, susunod siya kung sa basic necessities and prime commodities ta. Para maging kwarta ta, day mas sayang, kumbaga, igo kitang pigpapaluwas per na suggest sa the retail price. Kung sa itutukarin niyo po at yan, kung kaya nito pa kang oras ta, mahiling tayo ni Ma'am Bem sa mga presyo dumang kang kang mga panginat na barakalon. Igo kitang comparison na pwedeng paghihilingan. So, maapot naman sa mga parabakal, same thing na mahihiling. Siyempre, pwede po ko magsangguni sa DTI, dahil sa makabagutang teknolohiya, yaw po yan sa mga application na pigibuta, so e-presyo na pig-sambita. So, kung dahil naman silang access sa mga internet, pwede silang magduman sa mga opisina kan DTI o sa mga negosyo centers para araman ining manugod sa suggested retail price. Kung masaod ka, kung sa mga igwa ning internet access duman sa e-presyo, yaw duman sa suggested retail price. Nga sa mga presyo kang mga barakalon sa mga piling establishment na piga-monitor ta. Kadua Ma'am Bem, mabalik kita duman sa Valentine's Day. Sabi nga, baka naman sabihin na mamahal sa mga presyo naman urak, di ba? Siyempre, makakareceive na magkaki-query pagabot yan. So, ang ano ta dyan is, inibagang Valentine's Day, once a year ka lang celebrar. So, ini mga negosyante, mga entrepreneur na yun. So, ini mas pagkakataon nila para kumita man, mas, lalo na na pandemic kita mo yan. Kaya, ang ano po kan dito dyan is, ini kayang mga burak pwede gagamito sa Valentine's Day. Kaya ito man yung talaga pigabantayan. Kasi seasonal product need. Unlike sa mga basic necessities and prime commodities, ini urual daw ta pigagamit. So, kaya pigabantayan tayo ng BNPC sa pigapunta kumpara din sa mga burak. Yan Ma'am Bem sa pigagibuta. Okay. Sige, sumasunod naman na pigibuta. Dahil padabat tangali sa mga consumers ta. Consumers. Opo, consumers. Kung sakali man naka-receive ka mo text message na nanggana ka mo isa sa sarong promo, tapos naling po nindo pigagamit sa DTI permit, DTI sales promo permit number, araw ko yan. Di po kita basta-basta magtubod dyan. Ang isipin ko na lang po, paano ka nanggana kita? Dapat manggagana kita kung may pigbalihan o pig-intrang kita ang mga sales promo. O saro yan. Pero kung gusto naman nindong i-verify, so, ginamit na DTI promo permit naman, pwede naman po kamulig din magbili sa DTI para ma-verify po kung talagang legit iyan na nagpadara sa endong message na kamo po ng gana. Okay. So, under po, Gra-Right Consumer Protection Program ta, Ma'am Bem, sa mga, kung gusto naman magpa-repair kasi ng mga namumuta ng mga auto, sa mga namumutan ng appliances na regalo sa endo ni Mr. mo, ni Mrs. mo ngayon. O regalo sa endo kang kasalindo, siyempre. Tapos mga computer, tango nyo na pigagamit araw-al daw kasi nga nasa ibang sitwasyon kita. So, ang yaw dyan, sa mga gadgets, mga aki, mga computer, laptop, magduman po kamo sa mga accredited repair shop ng DTI. Hindi po para ma-share ito na ibang kapasidad sa shop, lalong-lalo na sa mga technicians kan nasabi shop Ma'am Bem. So, para nga ma-protectoran kasi mga consumers magduman lang po, tangkilikong po nindo sa mga accredited mga repair shops. Igwa po kami listahan kayan, pero kung maduman ka mo sa repair shop naman, para ma-verify nindo kung accredited siya kan DTI, igwa pong pig-i-issue ang DTI accreditation certificate. So, pwede po nindo hagadon duman sa shop. Kung dahil siyang accreditation certificate na mapahiling,
magduda po kamo. Ibig po sabihin kayan, di po siya na-accredit kang DTI. Di po kami certo kung tama so kapasidad o capability niya para mag-iray kan sa imong appliance o auto pa man yan. Okay. So, masunod man Ben, siyempre, sa mga OFWs ta, igwa kitang program man dyan kasi sa mga padabatang OFWs, siyempre, nakitupusin dati kaon-kaon baga man Ben na balikbayang boxes para mapadara nila din sa mga pamilya nila sa Pinas. So, pwede sila maghiling kang lista. Anyway, naka-worldwide na ba kita, no? Ang iba, naka-antabay man sa mga OFWs ta. Igupok tang listahan ka mga accredited na sea freight forwarders para makasigurado kitang dahil bawas sa mga tsokolate ta, Ma'am Ben, sa mga dilata ta, tibad pag-abot sa harong ta, sa wala na sa tsokolate ta, bata mga Valentine's Day. So, ang hanapon ta po sa mga accredited po, igupong listahan kaya sa mga nagdadarong ng mga OFWs, magduman po kamo sa website ng DTI, www.dti.gov.ph, hanapon lang po ni duman. So, itong accredited na sea freight forwarders para po maabisuan ka mo kung ano sa mga legit tang mga forwarders para safe po sa mga balikbayan boxes ta. Okay. So, mga ano naman ba, pag-abot naman sa, ang masunod naman sa consumer protection ka, pag-abot naman sa kalidad kasi ito yung mga construction project, ito naman kitang listahan ka mga lisensyadong kontraktor. So, diba? Nag-iisip kita na mapagibo ki sarong harong sa sarong kontraktor, pwede po nido agadon sa iya kung igwa siyang pick-up license na pigapon. So, para po masyerto kita, natatao po talaga siya, lisensyado, so magibo ka sa indong infrastructure o harong po nindo. Okay. Next, Ma'am Ben, ini naman na pag-abot naman sa kalidad as in so standard na pigsabi tabaga sa mga PS or ICC speakers so nagtanong piga diskutir digya sa programa ta ini mga produkto ini na pwede makadanyar ka sa itong pagrugaring lalo na buhay ka sa itong mga kapamilya igawa naman po kinakilistahan na pumila sa pigahagan na technical regulation standard ka sa itong produkto kung po yung mambem sa construction materials iba na discuss na dati so semento, so kabilya appliances lalong-lalo na so, dapat sigurado kita na ang nabakaltang appliances pasado duman sa pigahagan ni standard ka sa tuyang gobyerno chemical products o electrical products as in iba pang produkto na covered ng mandatory certification na yaw dyan nga sa mga ito yan so mga tukawan ta so mga monoblock chairs na pigapunta so ang hilingon na lang po ninyo dyan nasabi ko mga produkto po sa construction products hanggang digdi sa mga chemical products o electrical products pa man yan or appliances hilingon po ninyo yung PS Mark Ma'am Ben or PS Mark or ICC stickers naman kung imported sa produkto yan po Ma'am Ben sa mga programa ta para sa consumer education consumer protection baya na ayan so pag-abot naman sa consumer education and advocacy Sir Ben, halat mo na. Igwa akong ihiras manungod duman sa sinambit mo na, 'di ba? So standards kansarong produkto, lalong-lalo na baga pag-abot sa mga electrical appliance, medyo delikado baga kung ang sarong electrical appliance na nasa tindahan nakapasar or daing nagsunod duman sa requirements na pigpapautob ng Bureau of Philippine Standards kan DTI. Daing mo Sir Ben na mention pero dati na taining na mention na bilang sarong consumer, pwede mo iyan mahiling kung ang sarong produkto talagang legit o genuine so ICC sticker na nakakabit duman through the, ano nga niyang apunteto, Sir Ben? ICC verification system. System. Yes, ma'am. Sir Ben mismo. Sir Ben, nakaipuhan tang i-download sa tuyang mga Android phones or anong apunteto ni sarong phone, Apple or iOS. So may iOS na system.
mismong itong app na ito, i-open mo, tapos ihiling lang baga ito, Sir Ben, na ICC sticker, ano? Yes, Talagang nahiling ko, nagluwas duman so name of manufacturer, address, talagang napatunayan ko na ito talagang system na ito, itong application na ito, naggagana. So para Sir Ben, sa kaaraman kang sa tuyang mga ka-consumer, daipo nindo, daipo kamo alam-alam i-download nindo itong app para man sa naiyan sa tuyang protection. Lalo na kung ang binabakal ta, mga electrical appliances. Nakulaon na tabang ito, Sir Ben. Yes, ma'am, Ben. Ano ko talaga. Opo. Actually, may nag-message nga sa kuya mo niyan. May pita na siyang ICC sticker kaday niyan dahil nababasa kang cellphone niya. So, upon verification, nagluwas po talaga siya. Diskanta, so using ICC sticker verification system na yaw sa cellphone ka, upon pag-scan ka, nagluwas po. So, ang maluwas po dyan, Ma'am Bem, so pangarap pang kumpanya. So, address. So, hotline number, email address, tapos kung ano talaga itong produktong ito. So, brand name, tapos yung model or type. Iyan ang maluwas dyan sa pag-scan nito. So, ICC sticker mismo na may QR code na pigapunta. Ngunyan, Ma'am Bem, dakulaw ito lang tabang na sabit mo nga ni kanina na dakulaw na tabang ini sa pag-verify. So, papaabot ang kirari sa mga consumers sa mga nakaantabay. So, kung igwa sa nakamong cellphone na magayon na bagong regalo sa Indo, na may capability mag-download kining application Any na Android. Android. Napunod so sa Google Play, so ICC sticker verification system. Libre lang po yung Ma'am Bem. Kasi download din na Ma'am Bem, pwede na magamit. Kung ba may gusto na mag-shopping, nasa mall sinda. Gusto na verify so sa rong appliance naman. Pwede na i-scan so sticker. Tapos malos naman na kung legit o bako itong ICC sticker na ito o itong produkto mismo ito. Kaya madakulaon na tabang talaga. Kaya na tamang-tama na i-mention mo, Sir Ben, so siningitan na ito. Kasi ako nga ni mismo, Sir Ben, ako so nagbakal, luma na so sa kuyang bread toaster. So pinalitan ko na kasi haluyo naman ito, maduwang dekada na sa kuya. Kaya pinalitan ko. So ito nagamit ko itong application sa Tama sa nagluwas, Ma'am Bem. Tama sa nagluwas na produkto. Bad helmet suyo sa produkto. Tama, Sir Ben. Okay. Okay. So anyway, so mga bago pa sanang mag-tune in sa muya, piga ulay-ulayan ni Sir Ben itong mga iba-ibang programa kang Department of Trade and Industry manunungod sa pagprotektar sa satuyang mga consumers, as in kung paano pinapahiling kang DTI ang samuyang ang pagpadaba sa mga konsumidor nganing dai sinda dai kitagabos mabiktima iano man na panglalansi o pang-aaprobetsan. Sir Ben? Okay. So Sir Ben, yaon na kita duman sa consumer protection, itong mga ginigibo ta to protect consumers. Okay, please go ahead, Sir Ben. So, itong consumer protection program, nasabi ko na kanina, Ma'am Bem, ang masunod po yun yung consumer education and advocacy program ta. Consumer education and advocacy program. Kung sa inipigigibo ta sa ngunyan, kabali po ini. So, sa ini ang objective ka ni Ma'am Bem, mapalang ka ang karamatan sa tuwing mga parabakan, manong sa mga programa kang DTI, pag-abot sa consumer protection. So, igwa kitang mga programa, so sa nasabi ko, ini programa ta sa national, kung nagdadalang kita sa national TV, yung mga so consumer at iba pa na programa kang sa tuyang USEC Ruth Castelo, dati yung naman sa sarong istasyon, kunyan linipat naman sa ibang radio station naman. So, padagos mga programa ito. Pag-abot naman po dito sa local, ini po nga sabi ko kanina, ining radio program ta, regular ka pinipigigibo. Bako lang po kita Ma'am regional office. Iguma po ang mga provincial offices ta. So from Albay, Camarines Sur, Norte, Masbate, Sorsogon, Catanduanes. Iguma po sindang mga local na radio program para po mapaabot man duman sa mga konsumidores o sa publiko magkansindang nasasakupan. So, bako lang radio, Ma'am, sa mga sa social media tabaga, sa Facebook,
So sa ining paagi para po makaistorya ta ini mga konsumidores ta. Kung sakali man nakaigwa sila ki reklamo o may gusto sila maaraman, pwede po sila mag-lodge duman sa Facebook account ta. Maski ang DTI po duman. Kung ano po ang gusto mong i-query o may gusto ka mong ihakot sa muya, free man po ito. Asahan po ninyo na simbagon ni ma'am po kung ano po sa mga query po ninyo duman. So katuwang ta po, ma'am Ben, bako na nga ni Cry Media, no? So quad media ng apod sa kasabi na sa mga internet. So, maski sa mga nasa abroad, so nakakadagog na po sila. So, yan po sa mga programa tayo nasa, mga sa mga advocacy. Ayan. Okay. So, iyan talaga, Sir Ben, ginigibo ta iyan, naning ma-prevent, no? Ma-prevent ang mga nangyayaring apod kayo ni, panglalansi, ibang, syempre, dahil tamad baga maiwasan, igwa kita dyan ng mga negosyante na minsan, yaon sa pag-aprobitsar, sa kaluyahan ng satuyang mga konsumidor. So, kaya nga ni pinapakusugta ining satuyang mga advokasya, tanganing ining mga consumers na ini maging mga informed, Pag informed sila, syempre they will have their best choice, igwa sindang itong pagpili ninda yaon duman pasiling sinda sa tama kasi yaon susatuyang mga information available para sa gabos na mga consumers, Sir Ben? Yes, ma'am Ben, tama po. So para siyempre, bako lang sa publiko po ang kipunta edukar, ma'am Ben. Siyempre, sa mga establishment na, balanse, oo. Para balanse man. So, consumers, tapos sa mga negosyante man. Siyempre, kipunta man po sila edukar ang mga so, kaya, sa programa ito, ma'am Ben, baga ining Bagwis Awards, kung nagtataw kitang Bagwis Awards. So, ining Bagwis Award naman yun, very recognition duman sa mga establishments na nagsusunod, nagprotektar sa mga consumers ta. So sa katabang tapo sinda, yaw po dyan ng supermarkets, department stores, appliance stores, hardware, tapos sa mga service and repair shops ta. So sinda po ang katuwang ta kung manutaran ta ma'am, asaro sa mga requirements kay Bagwis sa wala dapat igos sindang consumer welfare desk. Kung sa gabos na reklamo na mano sa tinda sa mga produkto na pigatinda ninda, kumbaga sa na-filter na ma'am Ben, dahil na nagadigi sa DTI kasi dumata sila sa tindahan ninda, nasusolusyon na. Nasusolusyon base sa mga nag-iiral na mga batas na pigpapasunod ng iba-ibang agency, lalo-lalo ng DTI. So katuwang po sila ma'am Ben, yung mga Bagwis Awards. Sa ngunyan, ito kitang supukos, more or less mga 198 na Bagwis Awardees. Region, opo. So, sa 2021. 2021. So, ngayon na taon, igwa naman kitang, siyempre, ng mga bago na awardan. So, nag-target kita mga, siguro mga more or less 40 na bago na ma-award ng takinig Bagwis. Pag nakapasar sila digi sa committee ta, that's the time na issue na sila kitong Bagwis certificate na yan. Ayan. At saka Sir Ben, siguro iulit ko giraray na ang satuyang ini-educate bako sa na ining satuyang mga ka-consumer, pati ining mga may sadiri, ining satuyang mga kanegosyo, ining mga may sadiri kinegosyo, establishments, attendance naman inikan sa tuyang mga seminars, trainings, and other advocacies, tanganing sinda man mismo dahil sinda ma-ignorante kung ano ining mga batas na pinapasunod kang Department of Trade and Industry. Tangani bagang, di ba Sir Ben, sa oras kang sa tuyang pag-enforce, pag-monitor, dahil sinda magsabi, ay dahil man nga iyan aram. Na, ang DTI padagos man na nag-conduct yung mga trainings na sinda ang audience. Ako, tama Sir Ben. Yes, Ma'am Ben. Actually, Ma'am Ben, nainot pa nga ni sinda makaaram sa mga updates sa mga lays na pigpapatupad ng DTI. Piniinot tayo ng mga business establishments na ni. Kasi sinda nga sinda nainot na dapat makaaram. Kasi sinda nagpapabakal,
So dapat maaraman po nila yung mga updates nila para malimitan ta nila yung mga complaints o reklamo na pwede nila sa paron. And of course, sa tuyong opisina. Siyempre, pag na kontento sa mga consumers, maduman niya sa nagkakanigong agency. Mostly kita po ang nag-receive ka mga reklamo nila. So sa liwat, ma'am, pigagad ta sa mga business establishments ta, na magsunod naman sa mga lay na pinapa-utog kan DTI para maiwasan sa mga complaints. Siring man, ma'am, sa mga paradangog ta, kung sakali nagka-encounter sila desinda na ugma duman sa produkto o serbisyo pig-avail sa sarong establishment, pwede nila kauronon su manager. Kung halimbawa, supervisor, pag na po kang supervisor, so paliwanag niya, so diskusyon nila, magduman sila sa manager. Kasarong establishment or posisipama na nasayaw sa management. Ngunyan, kung di talaga piga ako, that's the time na pwede na sila magduman sa DTI. No wrongdoing policy kita. Kung ano man ang reklamo nila, asikasunto po yan, ma'am Ben. Tapos, siyempre, masunod sila duman sa procedures ta pag-abot sa consumer complaints handling. Okay. Kung baga, Sir Ben, ining mga consumer welfare desks na yaon sa mga establishments, produkto man ini kang mga seminars or advocacies kang kang DTI, exclusively for the establishments. Ining mga nagmamanage or nag-handle ka ining mga consumer welfare desks nila. Yes, ma'am. Tanganing oras na may reklamo na tungkol sa produkto o serbisyo na inavail duman sa indang edipisyo or establishment, dumanaw na sa inda bago sa Department of Trade and Industry. Yan ang sa tuyang proseso, Sir Ben? Yes, tama ka, ma'am Ben. So, para kung sa lado ninda, ma-settle na nila ito, mas marhay para din na mag-abot sa mga nagkanigong agencies. Kasi hassle pa yan sa parabakal, sa consumers, as well as sa negosyante. Siyempre, malitin sila sa opisina para mag-attend sa tuyang mediation conference. Yan. So, basta hanggang una, Sir Ben, ining mga sa tuyang nakaambabay siguro sa Facebook basta mga comments. Good morning po, Ma'am Bem and Sir Ruben. Watching po si Mike Akol-Akol. And si Miss Merlinda Año Nuevo, good morning. Si Miss Aini Nilo, good morning man po and thank you for watching. Ayan, okay. So, igwa kitang mga nakaabang live sa Facebook, Facebook Live, naka-live stream. Sir Ben, igwa digding kahapotan hali sa tuyang paradangog, digdi sa text, nag-text siya. Good AM po, advance happy Valentine's sa Indo, Ma'am Ben and Sir, and sa mga paradangog. Okay, ini po may hapot, Sir Ben. Nagbahal po ako ng worth 6,000 sa SM. And supposed to be, makakakuha ako ng Sodexo Pass worth 500. Dapat kan January 17. Kaso kan ikiklaim ko, wala pa daa. Sabi, iti-text na lang ako kapag yao na. But till now, wala pa po. Ano po ang pwedeng gibuhon? May right po ba ako na piriton ang itong establishment na i-release Sodexo Pass? Sir Ben, ang dapat niyang gibuhon? Siyempre, ma'am, ang rights na ni consumer pagkakaranta, so entitled siya duman sa pass na ito, so kayo po, magka-receive siya. Ngunyan, siguro ko, kung nakantabay SM, o kung nabanggit niya, ito na siguro sa inyo yan. Kung dahil pa, that's the time. Pwede ka po, ma'am, mag-file, maski digli sa Facebook page ta, pwede kang mag-file kang complaint. Ikaw mula so mga detalye pang reklamo mo. Then, or kung pwede ka mag-file sa opisina para mag-file kang complaint mo. Then, papapudan ta siyempre. So, piga-reklamo mo establishment, bangan ika para magkaigwa kita mediation conference para masettle ta kung ano man po ang gusto mong hagadon duman. Pero Sir Ben, pwede man siguro nang i-check ta mo na sa manehamento kang itong establishment na ito kung totoo man kung ano ang nangyari nasa na ipa pwede man bago ta
ipaghampang ano. Yes, So, kasi yan. kung naman, kaya nga di kita Man- nagkakaroon ng mediation, kung kang dagogon, so lado, tatibad, iba, kung naman madangog, so sa ibang na party, rather, tapos syempre, so nagre-reklamo Opo. ka. So titibang mo kaya Ayan, alis po sa mga rules sa pag-abot sa mediation po. Kaya ma'am, kung Dapat gusto niyo po, malaman ta kung nata tanadili. yes ma'am, baka Kasi- valid man, so reason. Oo, Wala ka na pero delay. Sir Ben, yun nga ni ang dapat puta na available iyan PIDMI, di ba? Yes, Once yes. na nag-claim puta so consumer, kesyo ano ito niya, additional ano ba ito, parang promo gayud iyan or additional di ko alam incentive. Kasi incentive. nagbakal siya kay dako lang kantidad, kaya igwa siyang additional na Sodexo, parang gift certificate gayud iyan. Ano? Okay, so salamat na sabi ni Madam Nancy. Okay, nakaantabay pa siya. Okay, so Sir Ben, yun, itong pinag-orolayan ta, manungod sa mga serbisyo ano, para sa pagprotektar kan sa tuyong mga consumer. Igwa akong gustong i-highlight, Sir Ben. Ininis mo, Sir Ben, na, di ba, ang gabos ng mga establishments, ang gabos ng mga produktong nakadisplay sa sarong tindahan, pinakaipuhan, igwa nga ni iyan na price tag. Kasi igwa kitang price tag law. Ano, regardless kung anong produkto iyan, kung basic necessity or prime commodity, basta nakadisplay yan sa sarong tindahan, pinakaipuhan na igwa iyan na price tag. Ano, Sir Ben? Correct, ma'am. Ang objective kaiyan, ang katuyuhan, kung nata ta igwa iyan na price tag, nata, Sir Ben, ngani. Pasabot ta sa tuyang mga mismong sa business establishment owners, asin man sa tuyang mga consumer. Aside pang mandato kang batas, Ma'am Ben, in price tag sa under price tag law, ang mga advantages kani araw ni Ma'am Ben. Para sa mga establishment, ang advantages kani. Then ako para haputong ka mga customer nindo kung piraso presyo kani. Ang gura, ano? Tapos day na sila makakatawad kasi may presyo na eh. So, basta nakalatag sa presyo eh. Unless natatawan nila discounted price pa. So, yan po ang advantage naman sa mga business, sa mga negosyante. Sa mga, sa mga konsumidor sa Mamben. Saro yan. So, nakakapili silang marahay. Nagay sila para hapot. So, habang nagsha-shopping sila, nakakakumpara sila ka mga produktong silang bakalon. Kung gusto na medyo barato, nahiling na duman sa price tag. Maski sa nagayan, Mamben, na produkto yan, requirement po kang batas, ng price tag law, na kay puwan, igwa pong presyo. Kung saraday na masyado yan ng mga produkto ka, dapat igwa kitang listahan na yaon duman sa shelf. Allow man itong shelf pricing, bakong individual. Listing. Kung dahil naman, lalo sa mga department stores, price verification, baga nila, Ma'am Ben. Kung scanner. Scanner. Pwede na po ito. So, in view kay itong mga price tag, kung din na-verify, so price tag duman sa shelf, pwede ka magduman sa verification nila para i-scan itong produkto nito. Saro yan sa mga advantages man kang, para sa lado naman, sa parte naman kang mga consumers ta. So, madali nila mahanap kung ano sumabakalon talaga nila sa paagi itong presyo. Kasi may mga para bakal kita na gusto. So, kasi nga, medyo ipaparamahal ng barakalon. So, nagatipid po sa mga mamis, sa mga mama. So, naghahanap sila parehas na produkto na ababa ang presyo. So, din na sila po makaharapot sa mga tindahan ka mismo, Ma'am, sa mga bantay. So sa mga bantay naman, pagkakataon na nyo doon, makadiretso ka mo kang iba nyo pigigibo. Kung naga-Facebook ka mo, o may iba kang pigigibo sa tindahan nyo, dahil na po ka mo maistorbo. Ayan. Ako nga ni mismo, Sir Ben, bilang sarong konsumidor, medyo makadisturbo baga imbis na diretso ang sa imong pamili, igwa kang oras para magpili kang sa imong gustong bakalon, makakapot-hapot ka pa kung ano ang presyo. Kaya medyo time consuming on the part of the consumer, and I believe it is also time consuming on the part of the business owner, di ba? Kasi tama. Kasi
masurusing bag ka pa, imbis na diretso na. Ano. Kaya, Sir Ben, siguro, kaipuhan naman na i-emphasize, i-reiterate na bilang sarong konsumidor, kung ito ang nanaling na sarong konsumidor sa tindahan or kung sa iba na establishment na yung presyo, pwede kang magreklamo. Tama, Sir Ben? Correct, Ma'am Ben. Pwede kang... Pagdaing price tag. Pagdaing price tag, pwede kang issue ang notice of violation kay DTI. So, sa mga paradahong pangunya na nagkaka-experience po kamo ng mga warang presyo sa mga tindahan na pigabarak Palanindo, pwede po magpaisi sa Picturean sa naninda, Sir Ben. Yes, pwede Ma'am Ben. Picturean ninda, ipadara ninda sa Facebook page ta para po magamit ta as ebidensya na talagang wala siyang price tag. Sa ano nga ni Ma'am Ben, yesterday, nagkagwaki hearing digdi sa opisina asaro sa mga violation. Ito nga ang price tag. So, wala siyang kinag na price tag kasi ang allegation permit sa tuya is nagbago na sa presyo. So, nalinawan, nagbago sa presyo, dahil nagbago naman sa merchandiser, oo. So bako yan valid. Bako valid na reason yan. So tayo po sa mga negosyante be sure na bago kung magbukas kang tindahan nindo, igwa ka mong price tag sa mga produktong ipapabakal nindo. Lalong-lalo na, Sir Ben, in times of calamities, di ba? After every bagyo, after every bagyo na nag-declare ang sarong area state of calamity, kinakaipuhan talaga na ang mga produktong iyan, lalong-lalo na sa kinakaipuhan, di ba? Pakatapos kang bagyo, so mga dilata, mga kandila, mga construction materials, dapat talaga igo iyan na price tag kasi dipisilo na gari ang sa tuya kaya na iisip is ang sarong negosyanteng iyan kung dai nagkataag ti presyo is pwede siya magbintahe kasi pwede niyang bago-bagohon ang presyo, di ba? Depende sa parabakal. Kaya iyan ang saro sa mga bagay na dapat nindang sunod doon. Tanganing maiwasan. Iyan na mga mga pangyayari between the consumers and the business owners. Yes, Ma'am Ben. Okay. Kaya importante yan na price tag yun eh. Price tag yan sa mga produkta. Kaya ining programa tang iniarog ka ining tigigibot Sir Ben, dakula man ining tabang sa satuyang mga ka-consumer, tanganing maaraman ninda kung ano ang dapat ninda gibuhon in case maka-encounter sila kiarog ka ining mga pangyayari. Ano? Yes, Ma'am Ben. Tama po. Okay. So, ayan, Sir Ben, na-discuss na itong mga iba-ibang activities and initiatives kang sa tuyang opisina, manunungod sa consumer protection, kung paano ta pinapamati sa satuyang mga ka-consumer ang satuyang pagpadaba sa inda. Unless igwa pa kitang nalingawan, Sir Ben? Ini lang Ma'am Ben, dahil nga nasa pandemic pa kita, no? Dahil pa lagi kita nakakali. So, saro sa paagi ta para maprotektaran sa mga parabakal ta. Ini baga Ma'am Ben na safety seal na pigapunta. So, mga establishment, tarong kang mga retailers, hardware, construction, store, hardware, barber shop, salon, service and repair shop, logistic, outlets, and other personal care, arang spas, mga spas na baga, Ma'am Ben, so pagayon. So, si kitang DTI ang may jurisdiction pag-abot sa safety seal kayan. Ini safety seal naman ni Ma'am Ben, kumbaga sa pag-share to ta na ang mga maralaog duman sa establishment nito safe sinda pag-abot sa COVID-19 sa pag-iwas sa COVID-19. So sa mga paagi ta para mapahiling ta napadaba ta talaga yung mga parabakal ta mga customer ninda. So i-share to ta da pag-igwa ni safety seal sigurado na susunod sa minimum health protocol ang sarong establishment na igwa ni safety seal.
Kumbaga, bilang sarong consumer, pag naglaog ka sa sarong establishment, nahiling mo na igwayng safety seal ang sarong establishment na iyan, confident ka na maglaog ka, ara mo na safe ka dyan. Kasi Yes. nagpapautob iyan kang mga pinapautob kang gobyerno na mga minimum public health protocols, Sir Ben. Okay. Yes, Madam. Opo. Na-mention mo, Sir Ben, Buda, syempre, gari araman kan sa tuyang mga, bago kita, kasi medyo na kita, araman kan sa tuyang mga paradangog na ngunyan, na panahon na ini, igwa mga produktong mga nag-increase or nagtaas o presyo. Igwang bagong pinaluwas na suggested retail price ang sa tuyang opisina para impormaran ang sa tuyang mga consumer, asin ang ang publiko na igwang mga pagtaas ipresyo kaining mga nagkapirang commodities. Pero bago iyan, Sir Ben, sorry. Bago iyan, Sir Ben, siguro i-explain mo din, Giraray, sa tuyang mga paraan tabay kung nata sa igwang suggested retail price. Sige, Go Madam. Permitan na dagog ini SRPs, Madam, di ba? Suggested suggested. suggested retail price. So yung SRPs po ni, ang nagsiset po kayo ni, so mga kumpanya, so mga nabigari po kayo, bako po DTI. Ang nagsiset, o bako ba, any government agency in that matter, na bako po kita ang nagsiset ng mga presyo niyan. Kasi nga nasa pre-enterprise kita, ipapabayaan tayo itong mga negosyante, manufacturers na mag-set kasi ng price. Pero, iyaw po ang DTI para mabantayan kung tama o reasonable ba so pagkataon nila suggest sa retail price. So, iyan ang trabaho po kang DTI. Bantayan po ito, makipag-negotiate sa mga manufacturers na ang pag-increase ng mga presyo sa mga panginit na barakalon justified dapat, reasonable. Pero hiling mo naman siyempre sa balance, Ma'am Ben. Hindi man malugi siyempre sa mga manufacturers. Kasi pag nalugi sila, siyempre, siyempre supply. So, yan pong saro sa mga pigigibukan dito ay balansyo ng ekonomiya ta. Pero dapat ay man ma-deprive sa mga parabakal ta. Kang mga sige nga ng lang tao, kang mga barakalon tango niya, man, kaswapon na daw sa radyo, ay sa radyo na nagbabadya na naman so increase kang petroleum products next week, nakakalangko pa lang kang Tuesday, next week, igwa naman dahil nakaamba. So, saro po sa paghihiling kang DTI. Kaya nakikigwa kayo sa suggested retail price. Kasabay po ang DTI mag-compute ka mga production cost kayang kang mga produkto para mahiling taman na tama itong presyong pigkakagdinda sa suggested retail price, Ma'am Ben. Sa ngunyan, okay. Sa ngunyan, Ma'am Ben, may talaga nagpaluwas ang DTI suggested retail price para sa basic necessities and prime commodities as of January 27, 2022. Base hindi sa lista na kapot-kapot ka, so last ninda, compared sa last na pig issue, 2019 pa ito. 2019. 2019, ibig sabihin, 3 years. Almost 3 years na increase. Kaya tinugutan naman yung DTI. Siyempre, inadala man kan DTI kung tama man natawad sila kailing pag-increase ng ibang mga produkto. So, pag-abot ng January 27, nagpalos ng po ang DTI kay bagong SRP. Kung saan, Ma'am, notaranta mananggad na ibang paglangkaw, PD8. Pero pig as so computation ta, then nasa alangkaw na 10% na increase sa mga panginit barakalon sa basic necessities and prime commodities. So, di siya nagralo. Di siya malangkaw sa 10%. Igwa man na 10% pero justified man. So, kaya yan. So, ini mga produkto ni Ma'am Ben, so, canned sardines, baga, sa mga paborito tang sardinas, processed milks, condensed, mga evaporada. Tapos sa coffee, Ma'am Ben, iling ko din masyadong pag-iro sa movement sa just retail price. Kumpara kan 2019 ha. So, then, of course, pigiling taban so monitoring kan sa kuya mga probinsya sa mga establishments sa digi. Notaranta, Ma'am Ben, na suggested retail price
kadaklang kang yaon sa suggested retail price, mas hababa pa nga ni ang presyo kang yaon sa mga establishment na kanyan. Real time na monitor ta. So, sa rin ano paagi man kang mga establishments para retain nila sa mga parokyano nila. Baka kasi pag bigla silang maglangkaw tapos mawaran sila ki parokyano. So, ang iba, nagsakripisyo talaga na dayo na ano sulangkaw para lang matawan ta ki ano yung iba tang kababayan na maka-avail kang bako pag araw kayang kalangkaw na presyo, Ma'am Ben. Ayan. Sir Ben, manunungod sa SRP, piniini na ihahapot kang kadakla ng mga consumers, lalong-lalo na sa mga nasa barangays, sa mga nasa remote na barangays, na ining pigpapaluwas na SRP kang DTI, di ba? Halimbawa, ang SRP ngayon kang sardinas, halimbawa, igwa kang kapot, Sir Ben? Igwa, halimbawa, ngayon, 15 pesos nga. 15 pesos ang SRP kang sardinas. Pag abot tuman sa baryo, bako man iyan, kumbaga, ipasabot na gayon, Sir Ben, ang SRP from the word itself, suggested retail price, suggested sana iyan, di ba? So it does not necessarily mean na pati itong mga tindahan sa mga isla, sa mga bulod, sa mga barangay na hararayuon, iyo man iyan ang presyo. Yeah. Diba, Sir Ben? Yes, Ma'am Ben. Siyempre, mga nagnegosyo man sinda. Kung binakal nila din, so araw ka din presyo ngayon, kasarinas, 15 pesos, di man po pwedeng ipabakal nila duman sa tindahan nila. 15 pesos man po giraray. Siyempre, makagman po sindang patong dyan. Na gasos sinda. Namasahe man sinda. Namasahe sinda. Okay. So, iba pang sa pricing na pighihiling nila na dapat. Pero, Ma'am Ben, bako man talagang harayo duman sa suggested retail price. Itong presyong taon nila. Igwa man syempre iyan na hangganan kung hanggang sa insa na sinda pwede magpatong. Pero di ikaw man pwede magsabi na, sabi nga kang DTI, ang SRP kang sardinas, 15 pesos. Tata nga yung pagbakal ko duman sa kataring tindahan, 17 pesos or 18 pesos. O, di ba? Iyan ang kasi bago ka pa, Ma'am Ben, sa DTI ka ngayon magbakal. Ang sakuya man dyan, Sir Ben, na siguro ang sakuyang maisisimbag duman sa mga naghahapot, pwede ka man, kung gusto mo 15 pesos ang sardinas, magduman ka sa Legazpi, or sa Tabaco, di ba? Mapamasahe pa siya. Pero ang pamasahe, kung ako kaya hali sa baryo, sa Muya, sa Bongga, ang pamasahe pa Legazpi, 30 pesos. O, imagine, tapos itong tindahan na sarong sari-sari store man sana, nagpatong piso, diba? Pwede na. Tawan taman ki kumbaga liwe. So sarong sa dip na gusto magbilin siya man, mapatong man syempre siya. Yes, Ma'am Ben. Saro nga ni sa naging programa man kan DTI para masimbagan na ni. Inibagang diskwento caravan, Ma'am Ben. Ayan. Yung diskwento caravan, nagdiduruman ini sa mga remote barangays sa mga medyo harayo na sa sentro para magpabakal yung mga produkto na so basic necessities na sabi ka kanina. So, para makapabakal silang produkto, discounted price, kumbaga sa kung ano presyo pang distributor, iyo man sa presyo nila na magpabakal, gamit yung diskwento caravan na programa kan DTI. Kung sa ikapartner ka man, siyempre, sa ibang government agencies, LGU, siyempre sa mga MSMEs na mga manufacturers man, hindi sa tuyang lugar, sa tuyang urana. So, kapartner ka sinda para magpabakal kayo ng mga produkto at a discounted price. Duduman kita sa mga remote barangays kasatuyang sa bilog na Bicol region, Pambe. Ayan, oo. So, iyan pala, nalingawan ta, ining mga diskwento caravans na pinagigibo kan sa tuyang mga provincial offices in partnership duman sa iba-ibang mga distributors or manufacturers na nagpapabakal kan sa ibang mga produkto sa mga barrios, sa mga barangays na kumbaga, ang apod kayan,
distributor's price or Yes, bako so presyo na yaon sa mga sari-sari stores. Kumbaga discounted so ito ang saro tapang mga saro sa mga programa ta para makatabang na makatipid man baga as na diit na bagay so sa tuyang mga ginang ng tahanan na iyo baga ang usually ang nagbabudget sa laog ng harong. Bako sama Sir Ben? Iyo, makulog man ba mag-budget? Lalo na kung wala kang budget. Kaya nga ni Ika, ang bilog na, ang nagbabudget si Mrs. mo. Ay, siyempre, ma'am, Ben, tabo ko kikiluki pa iyo. So, anyway, oo. Kidding aside. Abangan nila ni mo diskwento caravans na gigibuon sa sendang mga barangays. Anyway, nagpapaabot magtaki mga mensahe o impormasyon kung saan kita makanda kining diskwento caravans. So mag-abang-abang po sa mga medyo harayo diyan. Kasi sigurado kamo po ang dudunganan ngunyan kan DTI. Ngunyan na taon. Po kitang naka-schedule na 19 o 20 na diskwento caravans para sa Bicol region or baka madagdagan pa yan kung tinakaipuan po, Ma'am Ben. Ayan, okay. So yan ang mga nagkapira sa nasa samuyang mga pinagigibo na mga aktibidades o initiatives tanganing padagos na maprotektaran ang mga intereses kan sa tuyang mga konsumidores asin kumbaga maibitaran itong mga bako magagayon na eksperyensya ninda sa indang mga transactions between them and the business owners. Tangali bagang magayon sa na ang pag-urulay-ulay kaipuhan both the consumers, Sir Ben, and the business owners are informed. Yes, Ma'am Ben, tama ka. Ayan, okay. So Sir Ben, bago kita magpaaram, so sa tuyang mga paradangog sa radyo, asing so sa tuyang mga nakaantabay sa Facebook, pwede pa po kamo maghapot kung igwa po kamo mga ihapot manunungod sa serbisyo pang DTI, kung igwa kamo mga gustong i-clear na mga nalalabuan kamo tungkol sa indong mga pamamakal, pwede pa po kamo maghapot habang igwa pa kitang magkapirang minuto bago kita magpaaram. So, ang number ta, giraray, 0999-883-1471. Ito, abang yaong pa si Sir Ben para magsimbag tang sa indong mga kahapotan. Or, pwede man po kamo magtao ang sa indong mga suggestions or comments. Kung gusto kamo na igwa pa kaming i-improve sa samuyang mga serbisyo, pwede po kamo mag-text or mag-message sa comment section kang live feed. Okay, pero Sir Ben, habang naghahalat pa kita kang iwapasin ng mga ibang kahapotan, pwede na siguro Sir Ben, magtao kan sa imong panghuring mensahe sa tuyang mga padabang konsumidor. Asin siyempre, bako man sa konsumidor ang mga pinapadaba tapati ining mga business establishment owners. Sige na Sir Ben, please go ahead. Sige po, Ma'am Ben. Saliwat po sa mga paradangong ka sa mga nanay na nagdagarang lalong-lalo na rest assured po na yaon po kaming ang sendong DTI para po magbantay kang mga kung medyo na nagmuta sige lang ko kang presyo. Sige po ang bantay, monitor kang DTI sa mga presyo na yaw sa mga tindahan ta. Kaya po kami nagpupundo kayan. Weekly po, piga monitor ng kabos, magmanggabos. Sa mga tindahan, sa mga selected na tindahan, so nagpapabakal kay basic and prime commodities ta. So, yaw po kami ng DTI. Kung kamo po may kahaputan, please, feel free na paabot ka sa mga kahaputan o queries. Kasi sibagan mo po yan. May sabi po kami din sa DTI na no wrong door policy. So, kung ano po man po yan, sabihin lang po nyo sa muya, ang tabayan ni po kamo para masibagan po kung ano man po ang kahaputan nito. Sa mga negosyante ta naman, ang sa muya naman na pakiulay na
magsunod lang kita duman sa tamang ways na piga ano ang sinasabi kan DTI sa mga fair trade laws na implement kan DTI. Kung may reklamo po sa indo, agapan po nindo perme. So igwa po kita sabi ma'am na customer is always right, di ba? So bako man gabos na panahon tama si customer. May mga panahon na siyempre ba na ilalbuan lang siya. So paliwanagan po nindo kung may kaputan man po kamo sa mga negosyante kita, iyaw mo po ang DTI para po mag-asisendo. Kami po sa DTI balance nga po yan, pagprotektaran ka sa consumers as well as sa mga negosyante naman para po balance sa tuyang ekonomiya. So sa liwat po Ma'am Ben, advance Happy Valentine's Day sa imo. Tapos sa mga paradangog ta, Happy Valentine's Day po. Be safe lang po, perme, and always po na dapat mag-observe kita ta minimum health protocols. Di kita malingaw na di patapos ang zatuyang pandemic sa ngunyan, Ma'am Ben. Ayan, Diyos okay. maranaga po. Salamat na maray, Sir Ben. Siguro naman medyo na-i-share pa na sa tuyang mga activities, initiatives, sa tuyang mga parantabay dinhi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kaya po, dainang rason pa po ang sa tuyang mga ka-consumer na magduwa-duwa na maging, maging mga wise, mga intelihente. Siyempre, yaon ang sa tuyang pag-antabay sa inda, paggiya kung paano sinda maging mga intelihenteng mga consumers. Okay, so alas 12 na, Sir Ben. Siguro wala na kitang mga kahapotan padigdi sa tuyang text line or cellphone line. Okay. Ang katauhan-tahon yan, Sir Ben, ki premyo, digdi su regular tang pinapapremyo sa tuyang mga paraantabay, si Miss Nancy Obidoza. Siguro, taga sa ini si Ma'am Nancy. Nakaantabay ini hanggang ngunyan pa, nakaantabay ini. Miss Ma'am Nancy, taga sa inta po. Papaganahon mi po ika po sa mga pinaka-active na nag-participate ngunyan na aga sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, makaka-receive ka po 300 peso worth of gift certificate. Hali po din sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5. Taga Legazpi City po siya. Sa Intaya sa Legazpi. Okay, so congratulations ma'am. Nanggana ka po 300 peso worth of gift certificate. Hali sa Usapang Consumer at Negosyo. Padagos po ang sa imong pag-antabay sa samuyang programa. Pwede mo man po i-share ining live feed kang samuyang program para po mas dakol pa ang makahiling, maka-adal kang mga programa kan samuyang opisina. Okay. Sa Giraray, Sir Ben, ini si Ben Romano Birango, ang DTI Regional Office 5, ang sa indong ka-trade asin ka-negosyo. Salamat sa mga nag-antabay. Sa susunod naman po na Biyernes, sa February 18, mag-iribana na naman po kita sa siling na oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninunto digdi sa Usapang Consumer at Negosyo sa Radio DZGB hatod sa Indo pang DTI Regional Office 5. Congratulations, Ma'am Nancy. Salamat sa mga nag-antabay. Thank you, Sir Ben. Thank you, Ma'am. Again, this is Ben Birango na nagsasabing a well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Maraming naunto sa Indo, boss. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.